Sadasek manen apasungaden ti sardam, kas iti sigud aregta samit ken nanam, ket iwalin ko dagiti ari papaamangan no tintun maulit ti isa sangbay na no apay ket ngamin nga iti panaguwayas ko. Ikutak pay laday di karian na pudno, na uray pay umadayo ak ubiyag ko, paset nakalata dagiti sardam ko. Wen kawilet nga ru dagiti namnama, kip-kipak dagiti nakaru aseka, uray nalitem dumteng nga agsapa at dalata isem anay sa lumina. Tamagem ti kakaisuna abalanga, isuday ta ti may sa apasamak, day di sardam apinasunag ta dua talaeng idi ti kararagsakan aparswa. Uwan ano sa timang ti kasasaad ko, tinudingam day tuy nay gasat ko, ngem laglagi pem pumaayat ko din tupulos agpatinggan pamatek ko. Wan kawilet nga ru dagiti nama, kip-kipak dagiti nakaru aseka, uray nalitem dumteng nga agsapa at dalata isem anay sa lumina. Wan ano sa timan ti kasasaad ko, tinudingam day tuy nay gasat ko, ngem laglagi pen kumaayat ko din tupulos agpatinggan pamatek ko. Wan kawilet nga ru dagiti namnama, kip-kipak dagiti nakaru aseka, uray nalitem dumteng nga agsapa at dalata isem anay sa lumina. Sardam